zisteman lor sa proze? Anfin, parski boukou de problem sosial. Par exanp, a Plaine Verte, a Sainte-Croix, a Beau Bassin, ou ena 900, 600, 700, 900 dimoun ki ale dan enn landrwa le matin pou pran zot doz de metadone. E sa kre boukou de problem sosial, ena boukou de ka de violans, de problem de sekirite, e sa bann dimoun la, kan zot fini pran metadone, zot pa al zot lakaz, zot res dan le baraz, e nou pe panse ke si nou desantraliz li, pa pou ena sa mas de dimoun dan enn sel landrwa, e pou ena plis de kontrol si nou fer li dan bann pos de polis, e lapolis, le komiser de polis vinn tre prezan, e nou bien rekonesan avek le komiser de polis ki vinn koopere pou fer sa desantralizasion. Anfet, nou evok osi dapre prezantasion, me enn nouvote dan sa distribision, se lakart. Enn kart ki bann la zot oblize amene aster. Zot oblize amene. Si pena sa kart la, li pa pou gagne. Parski nou ena kontrol. Se larzan de Leta ki pe depanse, e nou panse ke sa bann dimoun ki pe rant sou le program de metadone, zot pe rant ladan avek zot prop volonte, zot fer enn kontra, e zot bizin respekte zot parti de langazman. Le design de la limitasion lakart, zisteman, se enn kontra. Non, se enn premie kontra, se ant le ONG e le pasian, ki fer enn induction course, e enn fwa ki sa inn fer, zot pran langazman pou respekte le kondision. Me mintnan, nou pe al enpe pli lwin, nou pe dir ke le minister pa pou distribie la doz de metadone, amwin ke lapersonn vinn avek sa kart, nou pe distribie sa bann kart apartir de demin. Dimoun la pou signe e li pou pran langazman ki pou respekte tou le kondision. Sinon, la distribision ki fer, nou pe fer li dan bann pos de polis? Ki fer, pardon? Ki fer, nou pe fer li dan bann pos de polis? Ou kone, nou panse pou de rezon de sekirite. E apre, personn pa le gagn sa pri dan kot so lakaz, kouma mo finn dir, personn, tou dimoun ena sa mantalite de NIMBY, not in my backyard. Me it has to be in somebody's backyard. Nou pa kapav fer otreman, le pei peti. Me nou kone ki bann relasion avek lapolis, bann droge, se pa bann relasion. Parfwa, li ase tandi. Kouma bann lapolis, eski nou koz avek komiser de polis, avek so bann ofisie, pou ki, kouma dir, ki la bes enpe latansion? Mo pa krwar, enn fwa ki nou diminie le nonb de bann pasian dan bann sant de distribision, lapresion pou mwins. Olie ki ou gagn 900 dimoun, ou gagn 80 dimoun, 100 dimoun. Li kanmem boukou mwins ki sa. Le problem de sekirite pa pou poze dan set anvergir. Me mo finn dir osi, e li bon ki mo dir li, mo pa dir li dan konferans de pres, mo pe dir ke si bizin SSU osi vini pou asire ki pena okenn risk a lasekirite piblik, nou pou fer li. Sorry, nou fer repet enn tipe, donk nou pe koumans par larezion de Beau Bassin, kan nou initie. Nou pe koumans par larezion de Beau Bassin parski se laba ki ena le pli gran nonb de bann dimoun ki al pran zot doz. Ena 900 personn toulezour ki konverze dan enn landrwa. E nou pe, akoz sa, nou pe atak le pli gro morso, e apre nou pou vinn dan lezot landrwa kouma Plaine Verte e Sainte-Croix. Misie Minis, pou retourn lor lakart, eski enn, dizon, enn dimoun kapav, enn tiers parti vinn sers so metadone? Li pa posib, parski li pa posib. Li bizin amenn so kart idantite. Li bizin amenn sa kart ki nou pe distribie la, plis so kart idantite. San kwa li pa pou gagn so metadone. Sir lakart, pou ena so nom, so nom, so kart idantite, e li pou bizin vini avek so kart idantite, plis lakart ki nou pe distribie apartir de demin. Dakor, mersi boukou, misie. Misie Minis, enn ti kestion par rapor a yer, ou rankont avek letidian de DY Patil. Bon, DY Patil, se enn gro problem. DY Patil, se pa enn institision ki rekoni e ki, dapre mwa, rekonesab dan le sistem di tersier. Ki parey rezilta? Anfin, se enn dram pou bann zanfan, bann etidian ki ale. Me le problem, se ke eski sa bann etidian la finn fer due diligence avan ki zot al dan liniversite, dan DY Patil College, avan ki zot asir zot ke vreman tou bann kondision ki bizin existe pou la rekonesans d'enn sertifika medikal o nivo internasional pe respekte. Enn mesaz ki ou ena a seki pe anvi fer spesializasion, pena le mwayin pou al aletranze, me zot anvi fer li a Moris? Bon, nou pou bizin reviz tou le sistem. Nou pou bizin reviz tou le sistem. Me selman, d'un autre côté osi, mwa, kom minis de lasante, mo pa pou kapav aksepte ke kelkenn ki nou pa sir ki ena le konpetans rekiz pou al tret bann malad, al tret bann malad. Se enn tro gros responsabilite pou mwa. Mersi boukou, misie.